Inuugujoq, sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qulimiguullit ima ittut 2021-mi atulermatali teknikkikkut ajoquteqartarnerat pissutigalugu angallassinissaagaluit kinguaattoortarnerat nutaarsiassaanngilaq. Kisitsisillu nutaat takutippaat qulimiguullit taakkua atulerneriniit timmisartuussinissamut pilersaarutit sisamararterutaat teknikkimik peqquteqartumik taamaatiinnartariaqartarsimasut. Qulimiguullit H155 aamma EC5-imik taaguuteqartinneqartut 2021-mi atorneqalermatali teknikkimik peqquteqartumik aallarfissaat ukiumut agguaqatigiissillugu 945 taamaatiinnartariaqarsimapput. Inatsisartuni ilaasortaq Anders Olsen paragraf 37 najoqqutaralugu Naalakkersuisunut apeqquteqarmat attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen taama akivoq. 2021-mi, 2022-mi, 2023-milu EC5-it ukiumut aallarfissaat agguaqatigiissillugit 945 teknikkimik peqquteqartumik taamaatinneqarput. Piffissami taakkunani agguaqatigiissillugit 3977-eriarlutik timmisimapput. Attaveqaasersuutinut naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip partiiaqatiminut Anders Olsenimut akissuteqarnermini kisitsisit Air Greenlandimeersut tunngavigai. Taamaatitsinerpassuarnilu tunngavilersuutit arlaqarput. Taamaatitsinernit taakkunannga 50-imiit 60 procentinut timmisartup nutaap atorneqalerneranik kiisalu piffissap atuutilerfiusup nalaani kingoraartissanik pisariaqartinneqartunik pissarsissoqarsinnaasimannginneranik pissuteqarpoq. Corona peqqutigalugu nunarsuarmi kingoraartissanik amigaateqartoqarmat peqqutaasunut ilanngunneqassaaq. Tamatuma saniatigut pilotit timmisartunut taakkununnga sungiusarsimasut amigaataapput. Aalajangertoqanngilaq. Taanna 2022-mi attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Erik Jensen qulimiguullit pineqartut angalanissanik taamaatitsiinnartarnerat pillugu Air Greenlandimut kaammattuuteqarpoq. Issuaaneq aallartippoq. Sila qanoq iliuuseqarfigisinnaanngilarput, kisianni atortorissaarutit peqqutaallutik angalanissaat taamaatiinnarneqartarnerat minnerpaaffissaminniittariaqarpoq, Erik Jensen taamani oqarpoq. Avannaata Kommuniani borgmesteri Palle Jeremiassen ajornartorsiutit aaqqinneqarnissaanik aamma arlaleriarluni kaammattuuteqartarpoq. Qulimiguullit nunatsinni angallassissutigissallugit tulluartuunersut Inatsisartuni ilaasortaq Anders Olsen ilanngullugu aperimmat attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq ima akivoq. H155 isorartunerusumut angalasinnaapput, aamma Bell 212-inut naleqqiullutik 60 procentit tikillugit sukkanerupput. Tamatuma saniatigut H155 usisinnaanerupput, tamatumalu kingunerisaanik eqaannerusumik sullissisinnaallutik. Naalakkersuisuniit qulimiguullit unammillernartoqarnerat eqqumaffigineqarpoq. Aamma Air Greenland pineqartoq pillugu arlaleriarluni oqaloqatigineqarsimavoq. Qulimiguullit nunatsinni atorneqartut pillugit Naalakkersuisut Air Greenlandimik oqaloqateqartarnerat ingerlaqqissasoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq Hans Peter Poulsen Inatsisartuni ilaasortap Anders Olsenip paragraf 37 najoqqutaralugu apeqquteqaataanut ilanngullugu akissuteqarpoq. Tuttuni uumasuaqqat assigiinngitsut ukioq manna takussaasut piniartut oqaloqatitta oqaluttuaraat. Tuttut uumasuarallit pinngortitami qimaannarneqarpata qanoq sunniuteqartarnersut tuttunniallu namminneq qanoq iliuuseqarpata siaruarternaveersaarnissaat anguneqarsinnaanersoq akissutissarsiorparput. Yes. Qaammatit marluk tuttut piniagaasimalerput, qumaat, qumaarsussuit, miluuttut, tuttut kumai, tuttunniat ilai tamakkuninnga ukioq manna naammattuuisarput. Quttuata nalaani, taavalu timaani, kiasiisa nalaani ameeraanni erseqqaarattartorujussuugami. Ila amerlasoornermi. Nikkuliarallugu aallartiloortorlugu tuttut amittuaqqamik ilasaatuaqqamik aggortarput. Taava 3 minutsiunnanngilarluni taamatut aggorlugu manisereerlugu ataani neqi isigiinnarlugu ajunngortorlu ataani imaaliorlutik aallartittupajuugamik. Soorlu qullungiaasarsuit amittuaartut akisuut. Aali imatut aggorlugu aamma pereernikuugalutik suli umarujoortut. Tuttut neqani uumasuaqqat William Poulsenip naammattuunngisaannarsimallugit oqaluttuarpoq. Makkua massakkut qumaarsussuarnik taaneqartartut. Naamatut soorunami takussaanngilaq. Tuttuni uumasuaqqanut tunngatillugu Inatsisartunut ilaasortaq Jens Frederik Nielsen aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisumut apeqquteqarpoq. Tuttuni uumasuaqqat ilaat tuttut peqqissusernut sunniuteqarsinnaasut allallu inunnut napparsimalersitsisinnaasut Kim Kielsen akissummini ilaatigut nassuiaavoq. Nunatsinnili inuit tuttut uumasuarani tunillitsinneqarsimanersut pillugu nalunaarsorsimasoqanngitsoq aamma oqaatigaa. Immaqa pisarinerani taakkua marseqqinnaartalernikuuvugut. Ingammik taakku suaasitigisattut ila immaqa taakku uumasut nakorsaanut apeqqutiginikuugakkit aamma. Taakku qanoq pisangaanersut taakkua uumasut nakorsaata immaqa toornnginnami qiminulluunniit nerukkaatissaannginnami. Suut tamanut pisaramik. Tuttut qumaarsussuaqarpat piiarneqarsinnaasut innersuussutigineqarlunili nerineqassappat uulluarnissaa naalakkersuisoqarfimmit nassuiaatigineqarpoq. Qimaannarneqarnissaali pinaveersaaqquneqarpoq. Qimaannarneqarpat uumasunut allanut tuniluussinnaammat. Matooqqaarlugu qimanneqassaaq ikuallaaviliaanneqassasorluunniit innersuussutigineqarpoq. Taava tassa taakku eqqaamammi ingerlaannaq ilisarpugut taamaattumik nalaarsigaangat. Iluatigisaqanngivissorlunga isinnartariaqartartut. Uumasuaqqat uumasunut allanut siammarternissaat pinaveersaartinniarlugu naalakkersuisoqarfimmit ima siunnersuuteqarput. Tuttup neqaa uumasuaralik tamanut saqqummiinnartumik pinngortitamut qimaannarneqaqquneqanngilaq. Siammarterneqarnissaat pinngitsoortinniarlugu neqi naammaginartumik peersinneqartariaqarpoq nunamut matoorunneqarluni. Periarfissaatillugu neqi ikuallaavimmut qaninnermut tunniunneqarnissaa innersuunneqarpoq. Tuttuni uumasuaqqat pillugit paasisaqarnerorusukkuit Pinngortitaleriffiup nittartagaani natura.gl-imi paasissutissanik amerlanerusunik pissarsisinnaavutit. Nuummi mittarfissuup sanaartorneqarnerani pissutsit kipiluttunartut sanaartornermilu inuiaqatigiit paatsuungatinneqartut Naalakkersuisut siulittaasuat Múte B. Egede septembari aallartisimalaartoq taama isornartorsiuivoq. Tamannalu Greenland Airportip pisortaanerata Jens Lauritsenip maanna akissuteqarfigaa. Nuummi mittarfissualiornerup Greenland Airportsip neriuutigisatuulli ingerlannginnera amerlanerpaat paasereersimassagunarsivaat. Så jeg vil da stå her og Mittarfiup illorsuartaata suliarineqarnera kinguaattoorsimanera nassuerutiginngikkukku komiske aalitut maani nikorfassagaluarpunga. Og det gør vi så alt, hvad vi kan. Mittarfiup illorsuartaa ukioq manna februarimi piareeriissasoq pilersaarutaaqqaaraluarpoq. Greenland Airportsili aporfeqaluummat sanaartorneq tamarmi kinguaattoorpoq. Illorsuummi nutaarluinnaap ussiinnera pissutigalugu erngup arlalitsigut isaasarnera aaqqitassat annersaraat. Det er et stort, meget, meget komplekst projekt. Suliaq annertoorujussuuvoq, aporfeqarnerpullu peqqutigalugu suut tamarmik takorloorsimasatsitut ingerlanngillat, tamannalu pillugu isornartorsiorneqarpugut. Illorsuup ussiinnera pissutigalugu qisuit isugutammik qernertunik simernillit, qattallu erngup kuserfii takussaammata assilineqarlutik inoqatinut attaveqaqatigiittarfitsigut siammarterneqarput. Og jeg skal gerne være den første til at indrømme, at jeg Aporfippassuarnik aqqusaakkatsinnik pinngitsoortitserusukkaluarnerput siulliullunga nassuerutigissavara. Novembarilli 28-ata kingorna taamatut pisoqarnani massakkut taamatut pisoqarnissaa kissaatigineruara. Timmisartorsuup novembarip 28-ani siullermeerluni mittussaanera pilersaarutaavoq. Múte B. Egedep ineqarnermullu naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip kinguaattoortoqarneranik isornartorsiuillutik tusagassiorfinnut septembarip aallartisimalaarnerani nalunaaruteqarput. Når det så er sagt, jamen, så er det også et stort projekt. Una suliniuterujussuaq Kalaallit Nunaannut pingaartuummat taama aporfeqartiginitta pakatsissutaanera paasisinnaavara. Naammaginninnginneq tusaqqaarakku nikalluallaqaanga. Unami suliaq iluatsinniarlugu inupparujussuit sulingaatsiarput isornartorsiorneqarnerlu ilaanni inissaminiittarpoq. Og så er det også fair nok, at man får skæld ud en gang imellem. Mittarfissuup timmisartorsuarmit novembarip 28-ani atoqqaarfissiorneqarnissaa Air Greenland, Greenland Airportsip pisortaanerata suli aalajangiusimallugu oqaatigaa. Nuummi arnap 82-inik ukiullip peqqarniittumik siorna januaarimi toqutaaneranut tunngatillugu eqqartuussivimmi suliaq sapaatip akunnera una suliarineqarpoq. Inuup sananeqaataanik DNA-mik misissuinerit inerneri pingasunngormat ilaatigut saqqummiunneqarlutik. Peqqarniitsumik toqutsinermut suliaq maani Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi suliarineqarpoq. Angut 22-nik ukiulik toqutsisimasutut pinngitsaaliillunilu atoqatiginnissimasutut kiisalu toqungasup timaanik assuarnartumik ikkatiginnissimasutut unnerluutigineqarpoq. Sumiiffimmi pinerluffiusumi aak, unnerluutigineqartullu qarliisa iluatungaani aak, sumiiffinni pingasuni aamma nassaarineqartut arnap 82-inik ukiullip aarigaa, inuup sananeqaataanik DNA-mik misissuinermi ilimanaateqarnerpaatut nalilerneqarpoq. Arnap akuaanit misissugassatut tiguneqartoq unnerluutigineqartup aamma DNA-rissagaa ilimanaateqarnerpaajusoq unnerluussisussaatitaasup eqqartuussivimmi nassuiaatigaa. 22-nik ukiulik pinngitsuunerarpoq eqqartuussivimmili oqaaseqarumanani. Unnerluussisussaatitaasup sakkortunerpaamik pineqaatsissiisoqarnissaa piumasaraa. Tassa piffissami killiligaanngitsumi paarineqartussanngortinneqarnissaa piumasaralugu. Peqqarniitsumik toqutsinermut suliaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi tallimanngornermi oktobarip sisamaani naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Eqqartuussinerup inernera imaluunniit eqqartuussinerup killiffia nittartakkatsinni knr.gl-imi paasisaqarfigisinnaavat. Nanortallip palaseqarfia piffissami sivitsortumi palaseqarnanilu ajoqeqanngilaq. Upperisamik naalagiartarnermillu pingaartitsisuulluni palasi ajoqilu amigaataasut kipiluttunartuusorlu Nanortalimmiut ilaat oqarpoq. Nanortalimmiut ilaat Ivalu Petersen sapaatikkut nalliuttunilu uani oqaluffimmi naalagiartarnermik pingaartitsisut ilagaat. Naalagiartarpugut sapaatiit. Nanortalimmi palasi siorna illoqarfimmut allamut nuummat suli ulloq manna tikillugu palaseqanngilaq. Ajoqilu aasap ingerlanerani illoqarfimmut allamut nuummat ulloq manna tikillugu palaseqarfik Nanortalik palaseqarnanilu ajoqeqanngilaq. Ilagiitinnissaanniit sapaatikkut naalagiartitsisoqarsinnaasaraluartoq Nanortalimmiut amigaateqartutut misigisimapput. Amigaataaqqaaq taavalu aamma katitsinni ullorsiorfinnilluunniit kuusitsitsinermi sapaatiikkuinnarlu aamma naalagiartarnermi amigaataavoq. Pingaartitsigamik naalagiartarnissaminut upperisamullu. Maligeqaarput tamatta. Kipiluttunaqaaq. Nanortalimmi piffissami sivitsortumi palaseqarnanilu ajoqeqannginnera provsteqarfik Kujataani provstip Johanna Plaatoup uppernarsarpaa. Tassa ajoqeruppoq qaammat kingulleq. Taava palaseeruppoq aasakkut siorna. Nanortalimmi ukioq ilivitsoq sinnerlugu palaseqannginnerani palasip illuata uuma oqummik eqqugaaqanera pissutaavoq. Palasip illua iluarsaannikuugaluarami taava oqummik nalaataqarfiulluni tassa iluarsaannikuugaluarpoq kisianni massakkut suli atorsinnaanngikkallarluni. Oqaluffimmi uani katittoqassatillugu apersortittoqassatilluguluunniit taakkua palasimit isumagineqartussaammata. Palasit. Qaqortumi palasi provstiluunniit maanna Nanortalimmukartarput. Toqusoqarsimatilluguli ajoqi ilisinnaasarmat Tasiusami ajoqi Nanortalimmukapallassinnaasartoq Johanna Platou oqarpoq. Johanna Platou oktobarip qaammataata aallartinnerani Nanortalimmukassamaarpoq. tassanilu iliuuserineqarsinnaasunik ujartuissalluni oqarpoq. Nanortalimmiinermini palasip illoqarniarnera arlaatigut aaqqiivigisinnaasallugu neriuutigaa. Pissutsit iluarseriarpata soorlu illorsuaq imaluunniit inissat tungaatigut iluarsiisoqariarpat aamma taanna imaat neriuutigilluinnarlugu ingerlajumaarpugut. Aaqqiisoqarumaartoq neriuppunga aamma taanna siunertarigatsigu. Nanortalimmioq aamma neriuuteqarpoq. Neriuuteqarnaqaaq una ukiassaq eqqarsaatigalugu ullorsiorfiit takkutingajakkumaaramik qaammatit marluk missaat qaangiuppat. Neriunaqaaq peqalernissaa erniinnaq. Nanortalimmi palaseqannginnerata saniatigut Qasigiannguit Ittoqqortoormiillu aamma maanna palasissaaleqiffiupput. Toqusoqaraangat aliasunneq misigineqanngitsoorneq ajormat peqatigiiffik Aliasoqatit Qaqortumi aamma aallartippoq. Toqusoqallattaasarmat tamanna pisariaqalersimasoq Qaqortumi peqatigiiffimmik aallartitseqataasoq oqarpoq. Soorlu orpilerlugu. Ukioq manna toqusut maani ilineqartut amerlanerat Pina Kielsenip maluginiarneqarpaa. Maligisakka akilikittukuluupput. Ilisisarnermik ingerlanerat uanga maluginiarnikuuara. Ja, aliasoqatit. Aliasoqataasarlunilu oqarpoq. Soorunami aamma misiginneqataasaqaanga ingammik uku aasaq immineq inuunermini kipisitsillutik peruttartunnguit aamma immaqa qanigisarinngikkaluarlugit soorunami aamma innuttaaqataalluni ila tamaavik sunnigaasaratta. Aliasuut oqaluuserineqaruni suliarineqarunilu qaangerneqarsinnaasarmat maanna Nuummi Sisimiunilu qanigisaminnik ilisarisimasaminnilluunniit toqukkut qimagaasimasut oqaloqatigiittarfii Aliasoqatit ingerlanneqareerput. Aliasoqatit Facebookikkut qupperneqarput, susoqaraangat tassuuna nalunaaruteqartoqartarpoq. Illoqarfik mikigami ila. Aliasoqatit Qaqortumi aamma ingerlanneqalernissaa Pina Kielsenip pisariaqalersimanerarpaa. Aamma inuit assigiinngilagut, aamma ineqarpoq ukiorparujussuarni aliasuut annaasaqarnerlu ingerlaqatigalugu immaqa saperlutik oqaasinnguinissamut. Aliasoqatit tassaapput toqusoqartillugu aliasuutinik oqilisaaqatigiiffik. Aliasoqatit Qaqortumi aallartisarlugu sapaatip akunnerata naanerani pikkorissartoqarlunilu isumasioqatigiittoqarmat Qaqortumi taama ingerlatserusussinnaasut arfinillit peqataasimapput. Soqutiginnittut amerlanerusinnaapput. Aamma taanna eqqaavara Nuumminngaanniit uku ingerlasut. Suli ujartuipput tassa perusuttut ammavoq. Taava aqunneqarluarpugut, uku aamma aqunneqarluarput Danmarkiminngaanniit. Taanna eqqaareerpara nunatsinninngaanniit attavigineqarsimapput. Kalaallit Nunaanni amigaataaqimmat. Aamma ila oqallisigineqarneq ajorami. Danmarkimeersut suleqatigineqartut tassaapput Sammen om Sorg, Det Nationale Sorgcenter Danmarkimi. Atagu Aliasoqatit toqusoqarsimatillugu aliasuutinik oqilisaaqatigiikkaangamik oqaloqatigiinnerup saniatigut susoqartarnersoq assersuusiorfigilaariartigu. Artornartaqqamani aliasuut taavalu annaasaqarsimanerup sunniitaa eqqartorsimanngisaq. Anniniarnerani, anninnerani qiiak taanna annerneq takkunnerani aamma teknikki qanoq ittoq qiariaaseq aamma tamakku sungiusarparput, annaasaqarsimanermi qiagaangata pavunngarteqarsinnaasarneq. Aliasoqatit qaammammut ataasiarlutik nalunaaquttap akunnerini pingasuni naapeqatigiitassamaarput. Uanga neriuuteqarfigivara, immaqa siaruarpat neriunarpoq soqutiginnittoqarnissaa. Isumaqarami pisariaqartinneqarpoq. Ja, soorlu uanga aamma immitsinnut kajumissutsinnut sulerusulluta sassartut ila pisariaqartikkatsigit. Aliasoqatigiinni 13-iniit qummut ukiullit naapeqatigiittoqartillugu peqataasinnaasarput. Oktoberip aallaqqaataa Naalagaaffiit Peqatigiit utoqqarnut ullorititaraat utoqqaat siusinaartumillu sulisinnaajunnaarnersiutillit peqatigiiffiata tamanna malunnartimmagu najuuppugut. Kaffisunni. Godmorgen. Nummer qassigooq? Ataatsimoorniarpugut pereersimasut. pillugit tamatta peqataassuarumaarpugut. Ullaap tungaani Nuummi utoqqaatsisiortumillu sulisinnaajunnaarnersiutillit peqatigiiffiata aaqqissuussaanni utoqqaat ullorsioriartorlutik Pilutamut isaallattaalerput. Tassa ullumikkut ullorsiornitsinni pingaartillugu atorusupparput utoqqaat atugaasa pitsanngorsarneqarnissaannut tunngassuteqartut ataasiakkaannguit eqqartulaarniarlugit. Utoqqaat ulluat ukiut 34-ssaanni ukioq manna Naalagaaffiit Peqatigiinniit ulloritinneqarpoq. Ullormilu matumani utoqqaat atugarissaarnerulernissaat anguniagaraat. Maaniittarneq utoqqarnut pingaarutilerujuuvoq. Nuummilu aamma utoqqarnit ullormi uani atugarissaarnerulernissartik oqallisigaat. Pingaartillugu utoqqaat ataatsimeeqatigiittarnitsinni eqqartortagaat unaavoq. Skattimut akiliisarneq. Taanna utoqqarnut atorunnaarsikkaanni pitsaanerusoq. Utoqqaat ukiorpassuarni aalajangerlutik innuttaasunik utoqqalinersiutit. Utoqqaatsisiortumillu sulisinnaajunnaarnersiutillit peqatigiiffiata imaqarniliartik una atugarissaarnerulernissaminnut siunnersuutigisatik akisussaasunut ingerlateqqissamaarpaat. Tassa pingaaruteqarami utoqqaat ulluanni aamma tusaaneqarnissarput, aammalu siunissaq eqqarsaatigalugu kaammattuutigut aamma ukkatarineqarnissaat. Utoqqaat kisimik ullorsiunngillat, tamaani aamma timersoqatigiiffik Qeersaat ukiunik 25-nngortorsiortut naapippagut. Timersoqatigiiffitsillu ukiut angusaat taama amerlatiginerat ima siulittaasuata oqaluttuaraa. Tassa peqqutaalluinnarpoq ilaasortat siullermik. Taavalu soorunalimi siulersuisut. Taavalu aamma sungiusaasoqarneq. Taanna taakkua annerpaamik tunngaviupput pingasut pingaarnerpaavisimasut Qeersaat taamatut ukiut 25 angusinnaammatigit. Ukiunilu 20-ni Qeersaani ilaasortaareersoq aamma tamaani nalliuttorsioqataavoq. Ukiut 16-it allattuuvunga Qeersaani. Taavalu aamma sungiusaasutut pikkorissornikuullunga aamma sungiusaasarlunga. Nuannaaqatigiinneq inuuttannartarmat Susanne Isaksenip sila qanoq ikkaluaraangalluunniit sapernunani peqataajuartarpoq. Peqqutissaqarluarpormi. Pillugu utoqqaqatik ilagaluit qiimasut erinarsoqattaarlutik arpaqattaarlutik. Aamma taakkua tunniussarami nuannersumik. Qiimalluta assut. Happy birthday to you. Ja, maannalu allarluinnarmut saassaagut. Melodi Grand Prixmi erinarsorlutik unammilleraangata malinnaavigilluartarsimassavatit. Nunat Issittormiut erinarsorlutik unammiuaarnissaat Pan Arctic Vision Katuami arfininngorpat tulliani pisussaq qallimmat piareersarnerit naammassiartuaarneqarput. Taava skærmilersussooq uani sinaani. Taava Pan Arctic Vision Norgep avannaani siorna unammissutigineqaqqaarmat Nuummeersut nuia ajugaammata aaqqissuussaq nunatsinni ukioq manna pisussanngorpoq. Piariilippugut, piareersarnerit ingerlalluartorujussuunikuupput, suleqatigut ataatsimeeqatigiillattaasarnikuuagut, taava ullumikkut aamma ataatsimeersuarneq, immaqa ataatsimiinneq pingaarnerpaaq ullumikkut pisussaassooq. Taava aaqqissugassat kingulliit tassani aalajangerneqartussaasallutik. Pan Arctic Visionip siorna unammissutigineqaqqaareernerata kinguninngua piareersarnerit aallartereerneqarnikuusut maanna pisussaq qallimmat naammassiartuaarneqarput. Scene kusassarnera taanna piareersarneqareernikuuvoq, tassami titartarneqareernikuuvoq, Lisbeth Carlina eqqumiitsuliortoq tassani peqataalluni scenep isikkussaa inissinnikuuaa. Taava taamaallaat teknik tungaatigut atortorissaarutit, inissisimaffissaat taakku kiserngorutipajaarput. Tullinnguuttut qamani backstagemi utaqqisassaput. Aaqqissuussassaq angimmat siullermeerutaammallu aamma pissanganartortaqarpoq. Pissanganassooq taanna ila nipilersortussat qulit taarseraqattaarnissaat, scenemi. Teknikertagut ulapittussaasapput aallakaatitsinerup iluani. Issittormiut nunanit assigiinngitsuneersut sapaatip akunnerata naanerani tikerallattaalissapput. Kulturillu assigiinngitsut unnummi unammiffiusussami tusarnaagassaajumaarput. Tassa genret assigiinngitsorujussuusissaassapput, nipilersoriaatsit sakkortuuninngaanniit sallaatsut, soorlu poppit, kisianni aamma akornanniittarumaarput rappertut. Tassa siammasittorujussuujumaarput nipilersortussat, genrelu assigiinngitsuusussaallutik. Pan Arctic Vision Issittormiut imminnut atanerulernissaat siunertaralugu aallartinneqarpoq. Taamatut ila eqqarsartoqarsinnaavoq nunat issittut imminnut eqillutik, nuannisaqatigiillutik, nipilersoqatigiillutik. Unammineruvoq kisianni aamma suleqatigiinneruvoq, ataatsimut takutitsineq, Issittumi nipilersortartut nukii imaluunniit piginnaasai takutinnissaat. Unamminerlu nunatsinnut sunniuteqassagatinneqarpoq. Tassa neriunnartorujussuuvoq soorunami arlaatigut sunniuteqarumaartoq. Tassami qanoq toqqaannartumik aallakaatinneqartussaassagami. Taamaalilluni nunarput aamma nittarsaaneqarnissaa ilimanarluarsinnaavoq, nunarput nuannersumik takutinneqarnissaa taanna qularnanngilaq. Pan Arctic Vision. Pan Arctic Vision oktoberip 12-aanni toqqaannartumik KNR TV-kkut Katuamiit aallakaatinneqassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnera una takutikkusutagut. KNR-imiit nutaarsiassaatigut allat atuarusukkukkit imaluunniit Qanoruumi aallakaatissimasagut isiginnaaqqikkusukkukkit nittartagarput knr.gl alakkarsinnaavat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.